Magandang araw mga tol. Ngayong araw na to, magkakaroon tayo ng konting pagkain sa mga bata dito sa amin. Maraming salamat nga pala sa nag-sponsor nito. At dahil late upload na tong video na to, pagpasensyahan nyo na mga tol. Meron lang kasi tayong problema na dapat tapusin. At ayan na nga, naglaga tayo ng manok na hiniwa natin sa maliliit na piraso. Ito yung magiging sahog para sa lugaw natin. Hindi natin naubos ang 5 kilo ng bigas dito. Kaya 2 kilo lang ng bigas ang naluto natin dito. Nakapaglaga na rin pala tayo ng mga itlog na mahigit 2 tray dito. Salamat nga pala kay Wilmar. Siya yung tumulong sa atin para may handa natin lahat to. At yan na nga, minimekos-mekos natin para hindi masunog ang ilalim. Para mas manuot ang lasa na itinimpla natin. At maya-maya lang mag-uumpisa na tayong magpakain. Happy birthday, Bibi Kulot. Happy birthday, Bibi Kulot. Ikaw. Happy birthday, Bibi Kulot. Ikaw. Ano ba kumailin ka? Happy birthday, Bibi Kulot. Dalihan mo. Sige ulit. Happy birthday, Bibi Kulot. Ah. Happy birthday, Bibi Kulot. Go. Dalihan mo na. Chocolate. Wala, ayaw pag-iwan. Dali na. Sige na. Happy birthday. Dali na. Kanina pa ako Happy birthday, Bibi Kulot. Ano to? Ano yun? 3, go. Happy birthday, Bibi Kulot. Iti. Happy birthday, Bibi Kulot. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Alis na. Isa pa. 1, 2, 3. Happy birthday, Bibi Kulot. Happy birthday. Alis mo muna mo cara. Alis mo muna mo cara. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wait lang. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Alis mo muna ko cara. to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Tingin. Happy birthday to you. Pwede pa talaga mag-business Happy birthday, my friend. Happy birthday. Kaya mo naman. Malinis yung kamay ko ha. Masabi na naman. Huwag na kayo sa gusto nyo. Bigdi na lang. Happy birthday, dear Alam mo, may madirektif pa. May maarak na pa kayo. Happy birthday, Bibi Kulot. Okay ka na. Bakit? Happy birthday Ano yun? Wala ka na rin to you. Sarap lang sa'yo mo. Happy birthday O, teka, lagyan natin itlog. O, may bunay pa. Bunay. Itlog pa, itlog. Pa, itlog pa. Ulit na. Happy birthday. Ubus na. Asan na siya? No? Halika. Oh, nasa Bibi Jess. Happy birthday. Halika na. Alam ko naman an. Happy Okay na yan. birthday to you. Dali na. Wala na magpapaliliyo. Happy birthday, Baby Kulot. Alam ka, wapakila. Sarap mo na ito kahain man. Oh, garaw. Mga tatak, pinagda mo. Itakulong. Ngayon. Mga turog. Ay, pula.
Ano yun? Sige, tuwan na muna. Happy birthday. Ay ka, sabi mo happy birthday. Happy birthday, baby kulot. Happy birthday. Happy birthday. Birthday to you. Okay. Happy birthday, baby kulot. Naku lang, may nilaugan mo ha? Maragong ka na? Para bukong. Isa lang, Mar. Isa lang. Yan. Oh, happy birthday, baby. Happy birthday, baby kulot. Ano ang kutsara? Dali natin sila. Sige na mo, dali na. Alalay, ano? Kaya. Ay ka, ano ka? Dali na. Sabi mo happy birthday, baby kulot. Ay ka, Sige na. happy birthday, baby kulot. Sabi mo. Tawag ka lang. Ta. Ako may lang hindi ka bubuhay na yun. Nasa ulo. Gusto mo kayo? Dali na. Dali. Dito. Nahihiya siya, nahihiya. Ito, hindi to nahiya. Mabait ito eh. Happy birthday, baby kulot. Dali. Sila. Oh. Happy birthday, baby kulot. Dali. Dali na. Ikaw, ito mga talino to eh. Dito na. Hindi kayo makain? Sabi mo, happy birthday, baby kulot. Dali na, bulungin mo lang. Iyan mo lang, mahina lang. Dali. Happy birthday! Happy birthday na lang. Sabi, happy birthday. Ikaw, happy birthday. Happy birthday. Malakas dapat. Dali ako na. Dali. Ikaw ka? Lagi niyo. May ano pa, may laog pa. Ako na niya. Lagyan ko si mama niya. Nasa mama na. Dari mambunay. Yes, ayaw mo siya. Balik ka lang sa. Wait. Gusto niyo yung ano. Baka matapon. Sino pa? Ito nila. Dali. Tapos na kayo? Ngayon, mga yan. Bata. Undok. Happy birthday! Oh, happy birthday. Happy birthday. Oh, happy birthday, baby kulot. Happy birthday, baby kulot. Bisaya talaga ha? Baby kulot. Isa pa. Okay, Happy birthday, baby kulot. baby kulot. Happy birthday to you. Happy birthday. Uy, tubo. Happy birthday Yan. to you. Taas mo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Ngiti. to you. Kainan ko ito.
Kulot. Ay, may buna-buna. Ay, may... Mga Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Birthday to you.